Bula 103 FM, e naba dua e Rakiraki. Bula FM naba dua i Nausori. Qo e Tavua kei Vatukoula, sa Bula FM ga. Bula FM naba dua e Korovou. Bula FM naba dua e Suva. Bula FM e naba dua e Lautoka. Bula. E naba dua na Bula FM e Ba. Bula FM naba dua ena sere i Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM e Lautoka. Dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM naba dua ena sere. Bula FM naba dua ena sere. Ni bula, sa koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa vakayacori tiko na gauna oqo na vakasaqaqara me baleta e rua na veitamani e rau yali tiko. Rau vakasaqarai tiko Francis Shalendra Deo, yabaki 46, kei na luvena yabaki 11 o Samantha. Na iotioti ni veitaratara e rau a cakava na veitamani kei iratou na nodratou vuvale, oya na veimama ni 10 ena bogi ni Siga Tabu. Ena gauna e qai sagai lesu kina na veitaratara, e sa sega ni saumi mai. O Deo e draiva ni taxi ka rau a kauta e dua na marama ni Amerika ki Nadi ena Siga Tabu. E a rogoca nikua o turaga ni lewa Paul Madigan na itukutuku mai vua na loya nei Peter Driti me baleta na kena tau na kena itotogi. Ena qai tau tiko ni mataka na itotogi ni liuliu vakacegu ni mataivalu ni vanua. Vakaraitaka nikua na loya nei Driti o Filimoni Vosarogo ni dodonu me kakua ni vesu o Driti, ia me soli ga vua me kakua ni cala tale. E a kerea tale ga na yalayala i ra ni nona vesu me yabaki 3. E kaya ni sega ni cakacaka tu mai na ika-24 ni siga ni vula o Okotova 2010, ia e cakacaka tiko ga na watina. Vakaraitaka o Vosarogo ni a vaqara cakacaka o Driti ena noda vanua, vaka kina mai vanua tani, ia e sega ni kunea rawa e dua na cakacaka. E sa na vaqaqacotaka na kena yadrayadravaki na tabacakacaka ni ovisa ena gauna ni marau e lako curumi oqo. Ka ra sa na sega ni taura na nodra gade eso na ovisa me ra rawa ni ra veiqaravi ena gauna oqo, me vaka ni gadrevi me vakalevutaki na iwiliwili ni ovisa me ra yadrayadravaki. Sa solia na ivakaro turaga ni ovisa Rusiate Tudravu vei ira na turaga ni ovisa liu ni veiwasewase me ra tuvana vakavinaka na nodra ituvatuva ni veiqaravi me rawa ni valuti na basulawa ena gauna ni marau oqo. E tauri rawa na kena sa tubu tiko ga na ripote e ciqoma na tabacakacaka ni ovisa me baleta na vakayaco itovo kaukauwa ena bogi vakabibi ena koro turaga e Suva. Ki na qito, e sa toso cake na itutu nei Viti ena ituvatuva ni rakavi 15 e vuravura ni oti na macala ni qito wavoki mai Europe. Ratou marautaka na ivakalesilesi ni timi na veika e sa mai rawati, ia eratou vakadeitaka ni tiko na malumalumu eso ena gadrevi me na vakavinakataki. Ni mai cava na yabaki oqo, sa sudra cake na itutu ni timi ni Viti ka sa dabe toka ni ka-16 ni tutu ena noda vuravura ena gauna oqo. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Keitou i Sigatoka dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni yalomatua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Domo i Viti. A koya na koro ko na Taleicake. Mani dau taleitaki nia na vakarorogo Radio Fiji One. Keitou taleitaka na Radio Fiji One. Na Radio Fiji One e dau taleitaki tale ga e Sigatoka. Na siteseni matidau vinaka na Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.